I da bi imao puno dobu igračka. Pravo nam. A gdje su nam aviončići? Gdje su nam aviončići, Teja? Gdje su nam aviončići? Lepo već. Majka. Tango bio. Next year. Barem puno. Kako nove ne dođe ovako. Onda nosi. Ne mogu. Sad imam dosta snima. Ajde uzmi tata. Ajde, tu stanite. Tada piknik, da napravimo uvek. Sad će vidjeti. Piknik. Aj sad ponovo tu da vas slikam. Ali isto video. Tanto mislim ancora I ponovo pričajte sad. Ciao, ja te budu iskačemo, žađeno i tako radimo biti. Pričajte sad. I zato smo bili tako baš smaju i zato i više nećemo Aj pozdravi, ne. Ne,